Abalenzanga tiyeni tione utenga ochokera kwa asanweka tikathawa pamenepo straight kupita ku nguludi round akugwirira pa nyumba makompyuta maphunziro ndi za bizinesi zikumathekanso pa nyumba mafoni basi zongoyendayenda nkumakhala m'magulu anthu ochuluka tachepetsa tsopano kuli covid-19 pangani ulendo umodzi wobwera ku mashopu a Sanweka mudzatenge yanu smartphone muli 8GB 1GB RAM 32,500 kwacha kulinso 10-inch tablet 32GB memory 96,000 kwacha kapena zasankheni ma i3 or i5 laptop computer 165,000 kwacha mukagula katunduyu pitani kakhaleni ku nyumba muzikapitiriza kugwira ntchito zanu kumeneko moyo usaime kumbukirani kuti muli kwanu konko zotheka kugula katunduyu nkulandira pasanathe maola 24 pogwiritsa ntchito njira ya Sanweka kwanu konko imbani 0999 48 49 49 kapena 0888 48 49 49. Stay home, stay safe. Yes, muchananena mbucha kuti tituluka mu studio ndiye ndafika kuno kunguludi nditu sinaneno ndafika ndikonoti turn off yopita kunguludi pamene ndili pano ndi pamenepo mukaona chikwakwani chimene chikuona kuti Robert Mugabe Highway nditu se umenewu ndiwopita kulimbi nditu komanso uku ndiwopita ku mulanje nditu tikapita uku ndiye tikupita ku PIM ulendo wa lero ndiwopita ku PIM itu pang'ono mutoona kuti izi sitinazizolowere ndiye pang'ono tizikhala kukokera chifukwa chakuyankhula kwa thiki kamwali kumango suntha maski amenewa ndiye tiyeni tive pano pa nguludi turn off kuti anthu akuti chani zokhuzana mpira watu nditu Catholic University so malo ake alitu kumeneko. Abalenzanga tiyeni ticheze ndi anthu apamenepa kuti iwo akuti chani zokhuzana ndi program imene ya Sapota komanso zokhuzana ndi kusowa kwa mpira kuno ku Malawi. Tiyeni ticheze nawo anthu ali pamenepa mukaonesesa kuti malowa ndi abize mamini pasi ali pamenepa nditu mwina sukungochezako ndi a driver mkulanga muli bwanji mukulowera kuti mukulowera mulimbi kumeneko muli bwanji kulanga tabwera nilo apapa koma chenji chumayenda tikuyerekeza kuti akupasa 31 kwacha ulendo unali wa 13 kwacha chenji chikhala bwanji 26 kwacha mkulu wanga kumeneko 26 kwacha inu mukuti bwanji 26 kwacha yomwe itu mongola wisa ndimene tamvera momene mukuti change ndi 26 kwacha nditu anyamata kukambapo ziwiri zitatu zokhuzana change chawo nditu ko aina kumafunsa kodi iwe Sapota maski iwo akwenda bwanji ndikayika apa akumangopeza soti akutsika musi nde mwina soti ngopa nawo sotu kwa akamuna amene akusewera bawo pamene pa mkulu wanga muli bwanji sign language oh chabwino mkulu wanga muli bwanji tili bwino kansa tili bwino pamene pazikwenda bwanji pazikwenda bwe tikutaya nthawi pamene malinga tikutaya nthawi nthawi tikutaya apapa mwati mukutani kupungula nthawi kusowa chochita chifukwa chani musowa chochita ntchito zikusowa bwanji ntchito makampani anasekedwa ntchito tikagwira kuti chabwino inu magwira kuti kula ine nimagwira mmota enjelo ndiye makampani anasekedwa chabwino koma matenda amene wawa mwazilandira bwanji chimene matenda amene abwera movuta matenda awa ife tikulepha kuti tapewa bwanji koma kuwapewa nkosavuta lonjezo nati pasakale lonjezo nalotani lonjezo nali loti aliyense azisamalipa yekha pa munthu pakati panzaji ndi wina 1 meter 1 meter plus of mask apa pali 1 meter 1 meter sinakwane apa pali 1 meter sinakwane ya nde lonjezo kodi limene ndi lonjezo si lonjezo limeyo lakanika limeyo nde mwati anakupasa ni lonjezo yes kodi ndi mapewedwe kapena lonjezo mapewedwe nanga lonjezo labwera bwanji basi njimozimozi lonjezo mapewedwe njimozimozi kodi nkulanga ati lonjezo ndi mapewedwe ndi chimozimozi oti lonjezo ndi mapewedwe zosiyana amene unene kuti chani kupewa ndi kulonjeza wakhala ukulonjeza chinthu chichitike kupewa makhala kuti kuchitetiza pa iwekha pamene ukupewa chinthu chichayo kuti sakukhuze Sapota ndi myanji ineyo sofa ndine Sapota avule siko mano ndine chair wa district sports Chilazo sports district ndinu chair chani ndine chairperson wa Chilazo district sports
district chani sports committee. oho chabwino Yeah. Phwete madziwa kuma player anji a Phwete Phwete ndi maplayer timadziwa maplayer Ernst Kakobwe, Richard Chienda, Sankhani Kandawire, Pressure Sambani, Filani Zonda, Miracle Gabeya, Chimamwe Idana, Chimango Kaira, Ernest Petro. amasiyana position yake Uyo vakakuganizira. chabwino ino masapota timu yanji ine ndilibe timu nimasapota Oho. iliyonse ni timu yanga basi chabwino ndetu koma ndimafusa ambindi pa sapopo pa 31 kuchosa po 13 ndi bwanji Phwete pa Phwete 1 tichose 13 yes isa 19 Yes. kuno ndikuchani kuchilazulo pa nguludi chani tanofu nguludi tanofu iya itu nguludi tanofu samu yomweyomweyo tikupeza tu mansala osiyanasiyana kuchitika tu pano pa programu imene ya Sapota mkulu wanga inu masapota timu yanji ndibe timu imwe mulibe pano mupezeka bwanji mpatiki bali maguya gani umati bwanji pa trading isaini ndi ya trading ukangomusa chonchi mutama zoti pa trading mkulu wanga akuti mukatene kunoko mathazo trading Ayi, apa ndi pa roundabout yopita ku Nguludi mission ndi kupitirira kwa Nkanda. pano ndi pa roundabout taimirani mkulu wanga takuimirani pang'ono kodi mukanoti panopo ndi pa roundabout chifukwa chani muti pa roundabout Maana kuti misewu iyi ikuonesa kuti ilipo itatu. Wina ukukota ukupita uku, wina ukupitira upita ku Mulanje. Wina kutokera ku ndi chani meneyo ikuoneka kuti ndi roundabout. Ndende. mkulu wanga akuti chonchi ndi roundabout vakangokhala uche pa trading basi mati bwanji pa trading pozungulira pakhala bwanji pa trading ndipotani pozungulira panopo ndi pachani pa trading ndipotani mumasiya tikulozeratu simukuyankhula ndicho tatanani pa trading pozungulira okay kodi mkulu wanga kodi apa pali roundabout apa apa pali roundabout se gamoto ikupitirira iyo ina ikubwera kuno ndi imene mati roundabout kulanga Kunoko titakunena kuti ndi roundabout ifenena kuti ili ngati freeways imene kupeleka nsewopita ku mission msewopitirira kwa Nkanda. ndi chani imeneyo Roundabout. ndi chamba tionesa uyu cheni auti roundabout Ndimene akumakonzera. mkulu wanga akuti makhala pano pa roundabout panopo pano ndi pa 10 off ya Nguludi roundabout pali roundabout ayi palibe roundabout kodi mkulu wanga madana ndi awo sine madana nawo ndi anzanga kwa basi nanga iwo koma ine ndikunena kuti ndi pa 10 off sipale roundabout sipapano sitizungulira iya sipachani roundabout ayi koma ndi pa 10 off kodi ina amati roundabout inu muti roundabout roundabout mwati bwanji roundabout mwati bwanji roundabout roundabout round and about roundabout mwati chani roundabout chabwino iya itu kunena tu kwa mkulu amene kuti round and about titu uyayi pamene tili panopo titu mkulu wangaso tikumene kotu pepani ndakupeza nimuli pa tebulo chabwino inu masapota timu yanji ndimasapota timu ya Manoma akocha Manoma ndi ndani sindimazisata bwinobwino kumane ndimakhaona kuti sapota basi koma sindimasata bwinobwino ya masapota timu yanji Wanderers ndichule nkoni maplayer awiri a Wanderers ndimangoziwa ochepa okha ngati akundisokonekeraso kodi uyu akundisokonekera amasewera kumbuyo kutsogolo amene akundisokonekera amasewera kulikozi mwati ndani amene koma timangoziwa ne ndi yamikani Chester ya wina ndamuyiwalira akundisokonekera mwanditchula woyambira akundisokonekera yamikani Chester ndi ndamuyiwalira atatu ndimangoziwa ya sindimazisata kwenikweni yayi koma ndimakukhautiza ndamuyiwalirayo ndi first name kapena second name pamenepo ndikuona kuti palibe china chilichonse yayi amene woyiwalirawo ndikuti sindikuwakumbukira palibe una kuti zina limene chips itu pamene pato mwapereka 41 kwacha mwajapo chips cha 14 kwacha change chikhala bwanji change change 31 kwacha 31 kwacha mkulu wanga change chikhala bwanji
Baba. Pa 41 kuchosa po 14. Pa 41. Kuchosa po 14. Yes. Mwati bwanji chenji bwanji 30 cha? 1. 31. Kumene kwa mwati bwanji? Chips ya bwanji. Cha 41. Umapeleka apeleka 41 ajapo cha 14 change bwanji. Ino mwati bwanji change 30 cha? 31. Ino mwati bwanji? 31 kuja cha 14. 31 kuja cha 14. Eti change ndi bwanji clock? 19. 19. Yeah. Chabwino. Iya itu kumva tu kuno kungulu tisayibwana tu ulendo ndopita tu komwe kwa John Chirembwe ku PIM. Tifuna tipite tu kumene. Nkulu ngati tifuna tipite ku PIM. Kodi PIM ati ndi abbreviation imatanthauza kuti yani? Imatanthauza kuti kodi tikuyankha bwino ndiyawa. Providence International Industry. Mwati bwanji? Providence International PI Mission. Chabwino. Providence International Mission PIM imatanthauza chani? Mwati bwanji Providence Providence International Mission. Providence International Mission. Mwati bwanji? Providence International Mission. Kutanthauza kwa chani? Maoti chani? PIM. Kuno tu ndikucha kunali John Chirembwe. Kuchoka panopo kafika kumeneko ndima kilometers ochepa tu kwambiri. Tikupita tu kumeneko ndinena kuti ndisananyamuke panopo ulendo wathu tidziwe tikoti tikupita ko ndikutiko nde tikupita ku Providence International Mission. Mkulu wanga. Ine ndilibe maone na umbiri yaifwa. Sindikudziwa kuti zikukhala bwanji. Ndiye ndilibe chichewa china chilichonse. Mawu okuti PIM amatanthauza chani? PM sindingaziwe yayi. Mwati bwanji? Sindingaziwe neyo yayi. Iya itu mkulu soto amene kuti anene kuti PIM zikukhala ngati zikuvuta akuti PM. Iya itu kucheza tu pano tu pa Anguludi Tanof ndi anyamata kufuna kumvapo tu zimenezo zonsezo tu tikuzimvera tu pano ena kumanena kuti ayi iwe George anthu wa umachita kuwauza zoti azira akwisa kuti nanga kuno nafikako anthu wandu wadziwa tisayiwalenso tinafika sopo pano amanena kuti 6 July kuno kunguludi amakakumba tu kumanda nkulanga Sapota timu yanji ine ndo Nyasa Big Bless. Nyasa Big Bless. Yeah. Akocha Nyasa Big Bless ndani. Kocha Nyasa Big Bless ni Peter Mponda ndi uja ku Zimbabwe. Tili kuno kaya. Pano pangulu 10 ofu akuti pa roundabout. Kodi roundabout ili patipo. Apa sana ikepo. Nanga anthu akone kuti pa roundabout bwanji pano. Abantu amangotembenukira apo fuwa ina kuti roundabout saneke mufuwa cha mwina boma kusowa kwa ndalama kapeni. Oho. Chabwino. Iya itu ena nkumane kuti pano ndi pa roundabout ena so kumane kuti iya roundabout. Yes, akonera kuti pano ndi pa roundabout. Kodi nanga roundabout yo ili patipo. Mene mkonera bobo palibe roundabout koma kunoko akuti tu ndi pa roundabout. Abalanzanga tiyeni tipitire ku PM kumene kuli akuti Providence International Mission. Tikwere mini basi kapena tipange bwanji ndiye mwina kapena tingwafusaso tu ankulanga muli bwanji Tiunokano big it. Kuli matenda atu amene avutawa auti chani matenda COVID-19 auti tisamba manje ndi chani Ndi sopo ngati sitikatenge sopo mungatenge chidebe chamazi kwenda nacho ayi tiyena kwenda ndi chani sanitizers mwati bwanji sanitizer a driver tu amene kodi akapi mayanga auti tisamba manje ndi chani Ni sopo. Iya sopo munanga mini basi mungaine ndi sopo kacha kongo faira manja kamati chani Sanitizer. mwati ba sanitizer kumene ngati samba ndi chani Sanitizer. mwati ba Sanitizer. mwati bwanji Sanitizer. chadena dzina lose Hand sanitizer. mwati bwanji Hand sanitizer. zimenezo tu kuzimvera tu kuno ku teno ulendo kodi mupita kuti Kunguludi. Mupita kunguludi. Iya itu amayi amene akupita tu kunguludi. A driver kunena kwanu iya ifeso timazidziwa zimezi. Mwati samba manje ndi chani? sanitizer Mwati bwanji? sanitizer Kunena tu kwa driver amene wanditu. Kodi minibus imene ikafika? Sanitizer. Kodi kumene mupita kuti kuchani? minibus tikupita ku Nguludi Mission. Nguludi Mission. Ndiye ife tifuna tipite ku PIM. Kodi maoti PIM ambatanza chani? PIM? Yes. Sindikuziwa hiyo. Mayanga, maoti PIM ambatanza chani? Sindikuziwa. Amatanthauza Providence Industrial Mission. Akuti bwanji? Akuti bwanji? Sina mbese bino bwile. Ndi chani? Providence Industrial Mission. Akuti bwanji? Zikundivuta big. Nkulanga.
Providence Industrial Taudeni a driver jack up. Providence Industrial Nena ni mao kuti a driver jack up. A driver jack up. Akuti mao ndi chani? Sindingakwanise big ya. Sindingakwanise. Chabwino. Iya itu a driver amene akuti kodi ife simungati ipaki na episode 4 tiyankhule nawo pa program imene ya Sapota ndi mmene tu mwamveramo tu pamenepo. Ndiye mwinaso tu kungochezapo ndi achemwani mundithawaso. Mayanga muli bwanji? Ndikuno kai. Nanga mwana tu akundithawa bwanji. Hata kuopa kutakaonika pa television. Oh. Inu ndinu ndani? MySpace. Chabwino ife tikupita tu ku PIM. Tukupita kuti? Ku PIM. Mayanga tiyankhule kaini mayi we. Kuti mauti PIM mwamathandiza chani? Providence Industrial Mission. Akuti chani? Providence Industrial Mission. Chabwino. Iya itu anano. Ndaona so tu ma size itu tukaka tito. Iya toka. Uyo so tu mwana wanu se. Chabwino. Mai ndani? MySpace. Ndiye muonera Mibawa television chibati chani? Mibawa television creative day bad dance. Timpeka undisaka zingati? 5. Undisaka 5 wewe? Data nena Mibawa television creative day bad dance. Mati bwanji? Mibawa television creative day bad dance. Iya yitu mukuona kuti pena palipose anthu amaonera tu Mibawa television. Kodi inu maonera zitizo. Ona ndi kungobwera kuno anthu kunena bwino Mibawa television. Tinenere pamodzi Mibawa television creative day bad dance. Mati bwanji? Mibawa television creative day bad dance. Kodi nanga aterala akoza kunena bwino tiko pasoti aterala atu akuti bati nkulaga mutakana chawo kweli to nkulaga muli bwanji ichito ipenda bwanji pamenepa eti kodi panopo akuti ndi pa roundabout kodi roundabout chifukwa chani machaudo ndi pa roundabout mwera mamidi pasi ochokera ku town ena upita nguti nofu ndiri machakuti panguti nofu. Oho. Ine ndafuza za roundabout. Roundabout ndio ubwelera ocha mamidi pasaka choka town amabwelera pompa kwa town. Ndio ifike pa machedwa pa roundabout. Chabwino. Kodi tingwerekeza ti munthu wabweresa usagulisa ni nsalu panopo. Nsaluyo ili ndi 41 meters. Inu mwadulapo 14 meters. Pasala mamita ngati? 41 meters pasala 14. Pa 41 kuchosapo 14. Trazanga hii atalika kwambiri ndembu ndichosere ikwana 41 mundichoserepo 14 nduti kusala zingati tiyakuletu ndi hawa ngani zitepeti koma simungati kukwaiza mutu zimavuta Isa 26. Hii isa 26. Hii aitu aterala atu tu pano pangulu ditu kunena kunditu atawerengera bwino kuti pa 41 chosepo 14 is 26. Hii aitu kucheza characteristics bwelizani mama menewa mwati characteristics mwati bwanje anene kuti chani characteristics mwati ba characteristics mkulu wanga kumeneko munganeneko mukubisa lapa pati lero kulanga characteristics ndiyanganeni kulanga mwati bwanje characteristics akuti bwanje ati mao PIM amatanza chani PIM chifukwa ife tifatolowe ku PIM PIM unumana ngati amathandiza ngati mwina kwa John ngati chilembo ikoma mauwo ndi PIM amatanthauza chani paipo ndesingaziwe mnogwino iya itu akuti naonso sangadziwe bwinobwino akuona ngati PIM imathandiza kwa John Chilembwe tiyeni ku PIM. Yes, ulendo tukuyambika olowera ku PIM ndithu iya koma tisalafiteno tinati yayi kodi tipange bwanji ndithu kodi ukuti kuli ngulude mission tiduse ku ngulude mission osayima
iyayi kuna Sapota nayenso akapondeko pa Nguludi Mission. Abale anzanga, Nguludi Mission akusamba ndi handi san. Yes, kuchoka tu pa Nguludi 10 off pamene inacha kunena kuti iyayi pamenepo ndi pa roundabout tafika tu kuno ku Nguludi Mission ndithu ndemene maoneramo iyayi malo tu ochitisa kaso pali chalichi pamenepa pali chipatala komanso tu pano ndi pamene pamakhala maminibus amene amapita kulimbi ndithu za Nguludi choka mulimbi zimazathera pano ndemwinaso tingwafusanso mkulu ali pamenepa ndithu. Mkulu wanga muli bwanji? Zibwino kaeni. Pepani tutakudulisani phone itu. Chabwino. Ndithu. Pano mupezeka chifukwa chani? Apa ndi maphanyama basika. Maphanyama. Maphanyama. Chabwino. Nditingwerekeza kuti pali 41 kgs ine ndagulapo 14 kgs inu musalanda kati. 41 kg. Watu wanji payo? Pa 41 tichosepo 14. Isa 30 chani pacha? Masaka sanga mkulu wanga. 41. Isala 30. Yeah, ndikandika yetu. Zofunika masafu kodi. Zofunika masafu. Nyama tu makastoma latu anda pamene pafuna nyama. 27. Iya itu mkulu tu amene kuzana kuti ya 30 kenako yafika ku 27 nditu. Iya ikucheza tu kuno tu ku Nguludi Mission. Mkulu wanga umeneko. Inu masapota timianji. Ini ndo bulesi. Nima Sapota big bullies. Chifani mazapa kati ine wa bullies makazo ni masewera bullies. Ndine driver ndimaenda sewo omwewo. Umaenda sewo omwewo. Kumapita kutiko? Kupita kulimbi. Limbi tu Nguludi. So mini pasi yanu yo tikoteka kuti mwina ndi yayikulu pang'ono eti muli anthu 31. Ndi anthu 13 atsikamo. Musalamu anthu angati? Pandu 31. Musalamu anthu 19. Kuma change mukuma kapereka bwino? Change. Kapena kumapasa ni kuti target. Amati pasa ndi target gani. Ndi target. Oho. Ndi pa 31 chosapo ndi mene manena moti chani 19. Yetu kucheza tu kuno tu ku Nguludi Mission ndi akamuna tu amene. Mkulu wanga muli bwanji? Tiri bwino. Muli bwanji? Tiri bwino. Mkulu wanga kunja kuti kwabwera matenda a corona. Munazimva zimenezo? Ndeni mamva. Kodi matenda tingapewe bwanji? Tingapewe kukhala munthu waukhondo. Waukhondo? Kumavala sumasinga mwavala inu. Inu simunavale bwanji? Dilibe. Mulibe? Chabwino. Koma zoti matenda walipo mukuzidziwa? Ndimangumva. Koma zoti matenda alipo mukuzidziwa? Ndimangumva. Muli ndi chikhulupiriro? Ndimangumva. Chabwino. So mkulu wanga tikuyerekezeti kuti ena kumana kuti samba manja ndi madzi. Kamena ngati kona wa minibus ngati pase madzi? Hayi. Tiene kusamba ndi chani? Sanitizer. Matibanji auti sambe ndi chani? Sanitizer. Tikunena tukwakula auti sambe ndi sanitizer. Matibanji? Sanitizer. Matibanji? Sanitizer. Auti sambe ndi chani? Sanitizer. Sanitizer. Chabwino. Kumene kukulanga? Yes. Ati tisambe ndi chani? Sanitizer. Nanga chifukwa chani kunoko mukupeza kuti palibe tona mmene ndabwera palibepo munthu amene ndamuona wavala mask. Chifukwa chani? Kunyalanyaza kwa anthu. Koma matenda walipo? Alipo ndithu. Zinake chani matenda? Coronavirus. Iya itu kunena kwa mkulu amene kunena kuti coronavirus alipo koma mene ndabwera kunoko Nguludi kunoko mwina tiyambire kumene kuku tiyang'ane chambali ya kumeneko koseku kukoneka kuti palibe wavala maski kose kuno kukoneka kuti palibe wavala kuti ine imene ndavala maski ndikuoneka bwanji? Mukoneka bwino kwambiri. Mukoneka bwino kwambiri. Sindikuoneka bwino. Omati bwanji? Mati achipata sana pale hand sanitizer. Iya itu kunonga kuti kuno. Kodi mayanga inu muli bwanji? Koma zamatenda ndizoona. Kaya nafeti mangomva maradio. Mangomva. Koma ine mundi chikhulupiriro? Chikhulupiriro ndilibe faka kunoko palibe amene namumva. Munamumva? Ndi chifukwa chani anthu sakumavala ndi makuwa soti achipatalawo sana vale hand sanitizer. Mina basi nyalanyaza kumwe. Sana vale chani? Sana vale hand sanitizer. Managa. Mati sana vale chani? Sana vale hand sanitizer. Chifukwa chani? Mwina alibe poti ndakumadula. Madula eti? Chabwino. Sono
ukakoti mwina suna vale hand sanitizer ukozosamba mmanja ndi chani? Ndi sopo. Ndi sopo eti. Autisape mmanja ndi mask? Ah, yes. Sabe manja sopo ndi mask. Koma sana vale auti chani? Ati sana vale hand sanitizer. Iya itu kuno tu manga mwina manga ndi ife ulendo watu tukupita ku PIM. Kupita kutiko? Ku PIM. Kuchani? Ku PIM. PR? Ku PIM. PIM? Ine ndati PIM. Okay, PIM. Bambaka. Muli bachi? Tiribuno ganu. Tukupita ku PIM. Kodi PIM imathandiza chani? Providence, yeah. Mwati banje? Providence National Mission. Chabwino. Mukathe kunena maone mene ngabwereza? Tinankula. Mibawa television, creativity that does us. Mibawa television, creativity that does us. Matibanji kulanga? Matibanji Mibawa? Mibawa television. Kuna mnadi ba? Mibawa television, creativity that does us. Mibawa television, creativity that does us. Matibanji? Iya itu nkulu tu amene mwina tingova so nkulu wa butchery kuti mwina muchite rescue mutu akuti chani? Zindivuta kufotokoza. Inenda nena mamene? Ineyo. Inenda ndimbwerizi zimenda nena inetu. Okay. Ndenda chulapo ndizindivuta. Simati Mibawa television. Mibawa television, creativity that does us. Ye kwina kukutivuta kupitiriza. Nena ndikubene mungathewa. Mibawa television. Chabwino latalika limene tilitaye limodzi roka characteristics. Characteristics. Matibanji? Characteristics. Matibanji? Characteristics. Mibawa. Kodi kulanga. Nena niso ni mwamba bwino Matibanji? Mibawa television. Characteristics. Matibanji? Characteristics. Koma butchery pozikwenda? Kwambiri. Kwambiri pang'ono. Movutika momo basi. Matibanji? Movutika momo. Nde matichani? Mibawa? Television. Nena bwino kulanga. Mibawa television. Yes. Characteristics. Iya itu kucheza tu ndi nkulu amene wa butchery kuti ayi zinthu tu zikwenda tu bwino pamene pa kusanira kuti pa 41 kuchosapo 14 answer ndi chani? 27. Iya nkulu tu amene kumvaso tu kunoko mene tamvera somaya aja kuti yayi anthu ayamba kusamba tu ndi ayamba kumavala machani hand sanitizer. Sikunena kwa kumene. Iya itu malonda tu andisira tu mene mukana kuti anthu Ankulonga. Yes. Tadera ni Mibawa? Mibawa. Mibawa television, creativity that does us. Mibawa television, creativity that does us. Akuti banji? Mibawa television, creativity that does us. Minocho butchery wadani watawapo inu ndiawa mwabwera limodzi. Sure. Awa ayankula inu simunaseke. Mwangoti kuyankhula akuseka. Sono ashainileni kuti ine zimene museka zo ine nimata adenda kuti chani? Zimene ndikulankhula ine ziwo amata. Wanga Mibawa. Matibaji? Mibawa television, creativity that does us. Mibawa television, creativity that does us. Nkulanga. Timpuno tinchocho kubaseka pangano banji. Ye basi matibanji zili bwino. Creativity at dances. Nina ndikukambira pamwamba Mibawa? Mibawa television, creativity at dances. Creativity body yani? Creativity at dances. Chabino. Characteristics. Creativity at dances. Munene mauti characteristics. Mibawa television, characteristics at dances. Iya itu ikone kuti butchery mwino acha bwererepo chifukwa kuti kati sigino kangati ababa tu yatawa. Iya itu kucheza tu ndi anthu tu kuno kunguludi. Bwanji ndipitirire ulendo wanga opita ku PIM. Mkulu wanga ndikupita kuti? Ku PIM. Kuti PIM amatandaza chani? Providence. Kodi ndikuyankhula ndi awa tu. Nanga inu ndi awa? Chabwino. Matiya? Providence Industry. Mati bwanji? Providence Industry Mission. Providence Industry Mission.
Mwati bwanji? Providence Industry Mission. PIM. Imatanthauza chani? PIM imatanthauza vision. Imatanthauza ati PIM izi PIM nguludi. PIM nguludi. Kulanga tabwerani. Mwati imatanthauza PIM imatanthauza chani? PIM P amatanthauza Providence. I amatanthauza industry. M amatanthauza mission. Mwati bwanji PIM imatanthauza chani? PIM imatanthauza nguludi. Koma ujeni nguludiyo imatanthauza so chilazo. Anthu akamachika kumeko kuchilazo amagwa kuno nguludi. Chabwino. Iya itu matanthauzo a PIM tukwapeza tu osiyana ena kuti industrial mission ena kuti industrial mission mene wanenera mkulu amene koma uyu wadolola tsikana amene akuti PIM imatanthauza kunguludi kapena kupita kuchiladzulo simatena. Iya itu program yake tu ndimene ya Sapota. Abale anzanga tiyeni tu ku PM komweko kunena kwanza tukuja kuti PIM imatanthauza Providence International Mission. Yes, 6 kilometers kuchokera kuno ku Nguludi Mission kulowera ku PIM. Yes, akuti Providence International Mission. Ena sokumana kuti yayi tikumavala tu mahandi sanitizer. Iyayi kuzimva tu kumeneko. Ulendo wanga tu kufika tu kuno ku PIM. Nde iyayi tati iyayi ndisanafike bwanji ndikafike kwa John Chirembwe kudusa pano pa trading center nditu. Iyayi ndimene tukuonera nditu anthu sokumana ti imani tati iyayi bwanji ndikafikaye kumeneko. Ndikukapezanso ndi achikulire apasta amene zanu inu muyambo jambula bwanji osandiuza nditu. Nde ana amene nakumana nawo nditu pa chipirali chimenechi anangobwera nditu achicho Sapota creativity iyayi akusacha kusowaso tu chonena nditu. Abalanzanga iyayi tu kumayendayenda kumaonanso tu malo osiyana koma ndafika kuno ku PIM kuti ndizambe ine achewa kuti ku PM enaso kunenaso mosiyana ati PIM nditu odi mauwa ndioti chani koma nyumba ili kutsogolo kwathuku ndimene panali anawo amene anathamanga kuzandipulumusa kwa akuluakulu amene ayima pamenepa nditu kubwera kundithamangisa kuti kodi inu mukujambula bwanji koma maulemu tinapereka kwa abusa chifukwa nawonso anaonanso kuti yayi munthu uyu ndofunikira kwambiri Sapota wankulu. Abalanzanga PIM. Kunena kwathu kuti ulendo ndobwera tu kuno ku PIM. Mucha tinamvera mucha anthu tu ananena tu zambirimbiri zokhuzana ndi malo amene wa PIM. Yes, John Chirembwe tafikako tu ku PIM kuchiladzulo ndithu. Ena kumanena kuti PIM amatanthauza chani enaso kumanena ndithu kungofika pano ana tu kuthamangira Sapota Mibawa kutanthauza kuti yayi anthu amaisatira tu Mibawa. Ndiye bwanji tingochezanso ndi ana ali pamenepa tiyemve kuti kodi iwo akuti chani ndithu. Dzina lako ndani? Prince Katuya. Ndani? Prince Katuya. Iwe ndani? Kelvin Mibawa. Kevin da? Mibawa. Iwe ndi Mibawa? Ayi. Ndiwe ndani? Kelvin Mibawa. Mibawa. Ikakhapo yambiri? Mibawa. Ikakhapo yambiri? Mibawa. Chabwino. Ndeti mati Mibawa chani? Television creativity. Tanena ni bwino. Mibawa television creativity that does. Tanena ni bwino. Mibawa television creativity that does. Iwe ndo kunena bwino. Kuti bwanji? Mibawa television creativity that does. Chabwino. Iwe dzina ko ndani? Kelvin Mibawa. Kevin Mibawa. Ikakhapo ikakali hosewa ndi Mibawa ikhala chani? Mibawa chani? Mibawa television creativity that does. Nditu kuonesa kuti kunonso tife tinafikapo Mibawa ndithu kuti Mibawa ulipo tu umodzi ati koma ikakhala yonseyi ndi Mibawa. Ndiye tingonenaso masaka zoti characteristics. Mwati bwanji? Characteristic. Mwati ba? Characteristic. Inu mwati bwanji? Characteristics. Kumeneko mayi wanga? Characteristic. Kumeneko? Characteristics.
iya itu tachezatu ndi ana tikumeneko ndi bwanji tikopitaso chapa trading pamenepo tikachezeso ndi anthu pamenepo tikamve kumeneko kodi akuti chani tu za masewera athu tu ampira koma tafikapo tu pano pa PIM ni ena akuti PIM amathandiza kuti chani Providence Industrial Mission. imbathandiza cha Providence Industrial Mission. Providence Industrial Mission. ndithu iya ika lilime katu ndikachi yawo musadabwe mwati bwanji Providence Industrial Mission. mwati bwanji Providence Industrial Mission. chabwino iya itu tiye ndi chapa training center pamenepo tikamveso kuti anthu akuti chani. Yes, PIM kuchatu ndikunoko kumene tafikako ndithu ndepano ndi pa trading center iyayi pamene pandithu ndi pamene tiona zoti pali bize anyamata tu ali pamene pandithu mpira kulibe skulu kulibe zintchito zambiriso zinatsekedwa nde iyayi anthu akungopezeka malo amenewa kucheza ndi mmeneso enaso akumenya bawo pamenepo ndebwa ticheze nawo tu pamene pato mkulu zikuyenda bwanji pamene Kulu sama yang kula. Bawo ikwenda bwanji pamene. Bawo ikwenda bwino. Kwa mbele. Chabwino kulanga. Ikwenda bwanji pamene. Ikwenda bwino. Uyu kanga titu akutaka tatu. Amene akutaka tatu kwambiri. Koma bene ndi ngwiraso. Amene mugwirabe. Ndi ngwiraso. Chabwino. Iya itu kucheza. Nde kunja kwati kuli matenda. Munamva zimene zo? Zimenezo ndinamva. Matenda anji. COVID-19. Chabwino. Ndi amanoti tingapewe bwanji matenda amene. Matenda amene wawa kuwapewa kake ndi kusamba mmanja pafupi ndi sopo. Komanso kuvala maski. Komanso kumakhala anthu motalikirana. Chabwino. Iya itu mkulu amene onoti matenda amene kuti tapewe. Kusamba mmanja pafupi kuvala sotu maski. Koma amene tikuonera padakali panopo tu. Titati tiyang'ane kuyambira kumeneko. Yes. Kutembenuka kose kumpana kubweraso padakali panopo. Palibetu owavala maski. Chifukwa chani anthu sakuvala maski? Makamaka vuto ndi nkhani ya ndalama. Ndimene kuwavutabe anthu kuti muna make apeze ndalama kuti akagule maski. Ndiye basi kusowa kwa maski tizingodwala matenda. Nangamepo anthu angapange bwanji kupeza ndalama. Tingapange bwanji kuti apeze maski. Maski ndo savuta kupeza ya. Matu watete kwa yakumapezeka mwangwati sinanga ndalama zikumavutabe zikusoka zoti zipezeke ndalama. Chabwino. Mungafune kuti boma lipangire zotani. Boma liye ngati liti gawade ojen maski kuti tizidani tizichinga kumaso. Chabwino. Iya itu kunena kuti iya ndalama ndi 200 yoka ndalama yochipa kwambiri yosavuta kupeza koma anthuso akuvutika kuti ayipeze tu ndalama imene akuti boma ngati muli ndikuthekera chonde athandizeni anthu ndi maski ndithu mmene mukuonera kuti palibe amene wavalatu maski ndithu yanga ikakhala ngayi ndi imene ndayambira kuyikokera iyayi sikutheka ndithu iyayitu kumva nkulanga inu masapota timene Wanderers season yatha inachita bwanji sinafufuze bwino simulachite season ino ipanga bwanji isogola chabwino ndiye padali pano mpira sikuchitika zimene zizikukhuzani bwanji zikutipoteka kwambiri programu ino ndi ya Sapota timacheza ndi masapota kumvanso ndiye padali pano ndakufuna so tiunikirane ku nkhani imene ya covid chifukwa chani anthu sakuvala maski kunoko kunoko mwina ndalama zimasowa sangathe kugula maski kwechwe ndalama zowasowa chabwino ndiye ine ndimachokera ku Mibawa television ndiye timati Mibawa television creativity that does mungabwereze mawu amene Mibawa television creativity mwati bwanji Mibawa television creativity wenda kunalephera Mibawa creativity that does us. Mibawa television creativity that does us. Mibawa television creativity that does us. Mwati bwanji Mibawa television creativity that does us. Chabwino. Iya itu kunena hapo. Inu masapota timene. Ifa. Kumalawi kuna di place. Kunja. Manchester United. Akocha Manchester ndani. Akocha Manchester ndi. Akotaba ngono komano.
iya itu kumva tu anthu tukunenapo akakhala bwinayo kuna kuti iya ifeso mwina kapena kungocheza so ndi mayi woti mayi wanga muli bwanji tili bwino inu masapota timeji Nyasa big place. Nyasa big place season yate inapanga bwanji Nyasa big place Inachita bwino. inateka chani Inatenga chiko chanji TNM Super League. TNM Super League akuti kunoko ndi ku PIM kodi mauti PIM amatandaza chani Providence Industrial Mission. Chabwino iya itu mayi itu kuti fotokozerapo tuza babu anga umeneko akuti kunoko ndi ku PIM amatandaza chani Trading Center. amatandaza chani Trading Center. PIM amatandaza chani Trading Center. mati banji Trading Center. akunena kuti mayi wakwe bambo akuti PIM amatandaza PIM amatandaza chani Trading Center. mati banji Trading Center. iya itu kucheza tundia tutukuna tuku PIM chinamba kumene kuja akunenaso za PIM koma tafika kuno ku PIM kumene tamva tandazo lenileni la mau PIM mati bwanji kulanga PIM amatandaza chani Trading Center. kodi inu ndi awawe kulanga amatandaza chani Trading Center PIM. mati bwanji Trading Center. Trading Center iya itu kunena kuti Trading Center mwina mungaombole PIM amatandaza Providence Industrial Mission. mawoti chani Providence Industrial Mission. jemati P chani PIM. kodi ine ndimapangati amati PIM nde inu mundi PR mundi chani kanenedwe kamakhala kosiyana. nde inu mukuti bwanji PIM. ndatokoza mangi inu masapota timenji ine sini masapota timu ina iliyonse kuno mmapanga chani basi mangopanga business yanji Tobwa freezers Fanta ndi zina zotero nde inuyo anzanu ena abweresa Tobwa 26 mwapesese inuyo mwabweresa Tobwa 15 inu mwachoka ndiranu lija 15 26 15 pasala Tobwa lingati 26 ndi 15 kuphatikizaga pa kuchosera inuyo mwachokapo ndiranu 15 nde sanapo lingati wacha nabweresa 26 inu mwachosapo lanu 15 yo asa sanapo lingati pa 5 ine ndabwesa 15 ena jabwesa jana 26 lisa 11 manga lisa lingati Lisa hapo 26 yomweyo. lisa hapo lingati 26 yomweyo edikula Tobwa 26 inu mwachosapo lanu 15 lisa hapo lingati 11 iya itu kumva tu mosiyana tukuno ku PIM kuno ndikuchani PIM. kutandazo chani Providence Industrial Mission. mwati bwanji Providence Industrial Mission. chabwino ine ndimachokera ku Mibawa tibati Mibawa television creativity that does us munganene mawa amene Mibawa television creativity that does us. ndinopanga kabasa kulanga ndithu wankulu tingwerekeza eti munapesa makastoma 31 very good yes nde 13 achokapo asalapo makastoma angati pa 31 13 achokapo asala 20 asa makastoma 23 ikumayenda business yanu paipo ndiye kuti business ikuyenda ya kuti ikuyenda bwinobwino 23 iya itu mkulu amene kutiuza bwinobwino ansala kuti asalapo anthu angati asalapo anthu 27 simwa ndifusa kunena kuti panthu 13 masangasanga kulu munachola ansala bwinobwino mukusokoneza akusadu 27 pa 31 tichosepo 13 ansala 27 kunena tu kwa mkulu ameneyi wakuno to ku PIM akuti kuno ku PIM tandazo chani maoti PIM akutandaza maoti PIM akutandaza kuti Providence Industrial Mission mati banji Providence Industrial Mission kuti industry yake ndiya chani mene iuma paka chani ili ngati tikane kuti ngati likulu la mpingo wa PIM likulu la mpingo wa PIM kuti PIM ndi mpingo ni mpingo maoti PIM amatandaza chani maoti PIM amatandaza chani maoti PIM amatandaza ngati likulu la central ndithu wankulu koma amatandaza ndi charity
amathandiza chali ndeta ndifotokozeni maoti PIM akuyimira maoti chani akuyimirira mpingo iya itu mkulu wakabhaza amene abale anzanga ngati mutatenge mkulu amene iyayi mungopendeka bene kodi tikafika kapenayi sicho nchikulanga kwa basi kwashi kuno tili kutiko ku PIM pa 31 ndichonsepo 30 nasala ndi chani 27 iyayi tu zochitika tu iyayi mu program imeneyi ya Sapota abale anzanga ndacheza nditu kuchokera komwe tu kuko kusafika sotu pano bwanji sopano tibwerereso mu studio tikaone gawo lijala the good the bad and the ugly. Yes, the good the bad and the ugly. Mgaulanji the good the bad and the ugly. Pali bwanji hiya yitu aduso matibanji the good the bad and the ugly. Akula gawo tibanji Matibanji yes, mkulu wanga akuti loyi gawalanji the good the bad and ugly. Matibanji the good the bad and ugly. Matibanji the good the bad and the ugly. Mkulu wanga matibanji the good the bad and ugly. Matibanji the good the bad and ugly. Mwansanga characteristics mbelezani mawa menyo the good the bad and ugly. ya mkulu wanga mbelezani mawa characteristics Matibanji Matibanji mkulu wanga chabwino iya itu kuno tu ku PIM the good, the bad and the ugly. Yes, the good, the bad and the ugly nditu. Iya itu tinali tu iya Kumadzulo. Ena nkumafusa kodi Aida alipobe. Inde alipobe ngati ulipo iwe Aida. Iya ine John Chirembwe kuno ku America ndikuti iya ndi usangalala nditu. Iya ndinali tu kumeneko kwa John Chirembwe. Anaso landira nditu kumeneko ndenda zapita so paka restaurant pena pache iya kukaonako inango chemwali umeneko anandikonzeraso iya kai mpunga kabwino nditu abale anzanga tu iya itu muchatanenera program yake tu ndimene ya Sapota bwanji tiyambe ndi mwana akusangala kuti iyeyo tu ati ambuye amamukonda ndipo mwanayo akuchita kunena kuti I miss Jesus, please Jesus come chifukwa choti skulu zatsegulidwa. Tiyeni tikaone tu kamwana kameneka. Why are you crying? Jesus. What about Jesus? Mommy, they don't. Why are you crying? Because Jesus. Because Jesus what? Jesus was me. Because Jesus loves you? Yeah. So why are you crying? When Jesus comes. Kamwana tu kameneko iwe ukulira chifukwa chani? Mami takalani hapa mami. Bwanji iwe akuti Jesus iwe Jesus watani? Jesus loves me. Tikaoneso kamwana kameneka. Why are you crying? Jesus. What about Jesus? Mommy, they don't. Why are you crying? Because Jesus. Because Jesus what? Jesus was me. Because Jesus loves you? Yeah. So why are you crying? When Jesus comes. Yes, kamwana tu kameneko tu Jesus loves me. Ife tapirira ife tamenyana nako kumokoli hatikumenya nkhondo kulimbana tu ndi COVID nditu kamwana tu kamene akakhala phunzisi pepani tu waphunzisi ife tumwaindu nde tizipaza mobe nditu ngakhale komabe tu tukuti risk allowance no risk allowance koma aphunzisa kuti ife tipitabe tu kukaphunzisa tu kumeneko aphunzisi tu kusiyanaso tu maview nditu ndiye anapita so namene kuti skulu tu akuti zatsegulidwa ndiye aphunzisi kukavina tu kuvina kumeneko kuti skulu ife tibwereso tikadye choko.
amenewo tu aphunzitsi kuti yayi skulu tu zikutsegulidwa ndithu pa 7 pano kusangalala ndiye yayi kupita tu kuchalichi kumenepo anapitanso tu ndipo kumeneko kukayambanso kuphunzitsatu malamulo 10 yawa ali baibulowa tiwasamalire bwino tisanakukute rubwe akuti usabe usaphe usachite tiye timumve mkulu amene usabe usaphe usachite chigololo konda nzako monga udzikonda mwini ndipo ndi odala aliyense amamva mawu a Mulungu ndikwachita mwene tsoka mtunda ni nyanyi oyipa wasikira pasi pompano. Yes, akakhala mangochi kumibawa nawonso tu akudabwa kodi chikuchitika nchani uku kodi njerwa izi zoti timangire pano anyamata mukupanga nazo bwanji iwe Foster kodi chikuchitika apa nchani ndithu tiyeni taone amangochi akudabwa kuti anyamata akupanga nazo chani njerwa. Oh, nice. Yes, I am. Hey. Wow. You didn't drop it once. That should be on YouTube. Yes, luso tu limeneli ndithu kunyamula njerwa akapitawo amangochi kudabwa nazo anyamata awa matene tsopano amangochi anafunanso kuti kodi njerwazo amapita nazo kutiko abalanzanga njero zonse zimanyamulizidwa mathero ake tu anali amenewa. Njerwa zija zinateratu pamenepa komanso program imene ya Sapota ndikuti iya kwa lero bwanji tisiyane pamenepa ine mwanthawi zonse George Brian B ndikuti iya yabalanzanga tiyeni tu tiphunzitsane chifukwa ngakhale timakhala tikusangalala tikuseka program imene komanso kumakhala kuphunzitsana apo ndi apo. PIM Providence Industrial Mission osati industry sichoncho ndizamba biscuit kapena ndi kuchani ndetiyeni tizimvesesana bwino ndithu ndithokoze nonse amene munali nane kuonera program imene komanso kuyenda nane kuchokera kulimbi kukafika ku PM ine acha kuti PM osati PIM ndi inenso ndikuzena kuti musandigunde ndavala zoyera. George Brian B ndikuti tsalani bwino pamene mu programu yokoyamba titaoneponso nyamata chilambo atabwera ndi African Hebo ndithu iyayi komalizira kwa programu imeneyi ndikupasilani African Hebo kuti nawonso mungoona kuti iyeyo ndi nyamata wake mmenepo akutikambira zotani. Abale anzanga ndikuti musandigunde ndavala zoyera ndithokozenso kwa Manze iyeyo pokhala pamenepo kundithandiza Dennis komanso iyayi kuthandizapo kuti tikajambule kumeneko komanso a driver watu onenepa driver iyayi amene timati Andogi.